Mawu ƒe dɔdɔla lolo wɔ ɖe le nu. Mawu ƒe dɔla kpe blali dzi na wɔ ɖe le nu. Hello Mawu ƒe dukɔ, meva Mawu yɔyɔ tɔxɛ aɖe na wò. Le wɔna yi ke ya ve me le wetri abe ŋkeke blave vɔ adea le campus kpa me sur scène Bella Bello. Megada ƒu o lo. Wɔna ya ebe tanya nye denyigba eyi ke mía fofo Sowu eɖo anyi. Meva bena makpe o, be wò hã akpe ame aɖe bena wɔna ya megada ami kɔa o. Wɔna ya kafi aɖo kpa mea, edze be nalé tike ɖe asi. Tike ma nene wònye kotoku ame eve, kotoku ame atɔ̃. Ne eva xɔ nɔƒe fine kotoku ame ewo. Vɔa maɖo ŋku edzi nɔ bena nenye be ebe yeaƒle tikea hafi game wòasua, kotoku ɖeka pɛ ko. Dze agbagba na gblɔe na ame aɖe nava be míasɔ míaƒe gbewo ƒo ƒu le tradition eke nye denyigba be nuwɔna mea, míasɔ bubu na Mawu. Maɖo ŋku edzi nɔ be mía fofo King Message anɔ mía dome kple artiste gbogbo ɖewo, surprise gbogbo ɖe le na mi. Megada ƒu o. Kpe ame ɖe. Ciao.